Ua ntej ntawm no sau ib leeg ib qho ntawv hais tias ua tsaug na, kuv los kuv kuj sau ib yam thiab. Ua tsaug rau peb sawv daws muaj hnub no. Ua tsaug rau peb sawv daws, koj paub hais tias kuv los zoo ntawm no xwb. Lawv Meskas teb los yog 2000 tawm, nyob hauv Nplog teb no yog 6 lab tawm. Kuv zaum ntawm no xwb na, kuv zaum ntawm no xwb. Zoo nkauj txhua txhua hnub li os Khu Malis. Yog ua tsaug na, ua tsaug. Qhov no yog ib qho uas sau lo lus hais tias ua tsaug. Ua tsaug cuag li koj twb tau lawm na. Paj Kub twb tseem yuav 7 lab nyab laj teb, hnub no Paj Kub ua tuaj thiab na. Hnub no Paj Kub yuav qhov lais txej nti dhos pais nyab laj teb thiab. No ib pliag zaum no xwb Paj Kub ua twb ua tuaj lawm. Qhov no yog ib qho txoj kev muaj hmoo, txoj kev muaj yeej, txoj kev zoo nyob rau hauv lub neej ntiaj teb, txoj kev ua lag luam, txoj kev muaj nyiaj vam meej nyob nrog tus neeg keej neeg ntse neeg kam kawm kam hloov. Leej twg yog tus neeg kam kawm kam hloov? Tsis kam kawm kam hloov, txav tom ntej na. Tsis kam kawm kam hloov, txav tom ntej na. Lub hej phom yog dab tsi, lub paub mas yog li ntawd kuv tshem ib leeg ib zaug tso. Kuv tshem ib leeg ib zaug tso, Molly Brand. Tus no nws kuv tseem tab tom live. Yog tsis muaj tus los qhia npaum li no ntshe peb yuav tsis tsim li os. No kuv muab hais los tiag tiag, yog tsis muaj tus qhia npaum li no thiab kuv tsis kawm npaum li no, yeej tsis muaj leej twg tsim li. Kuv tshem lawm, kuv tshem lawm, yog li ntawd tshem ib lwm los rau tom, tshem rau tom kuj loj. Ua tsaug na, ua tsaug rau koj cov lus, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus thiab ua tsaug, ua tsaug na, ua tsaug rau txhua yam uas yus tau txais hnub no na. Ua tsaug rau txhua yam uas yus tau txais hnub no. Yav tag los peb tsis txawj ua tsaug, niam thiab txiv tsis qhia ua tsaug. Ua tsaug yog thaum peb mus thov lawv ib yam khoom thiab lawv muab yam dab tsi rau peb me me ais xwb peb ua tsaug, peb tau nyiaj tsheej pob peb tsis paub ua tsaug, peb tau lub neej zoo peb tsis paub ua tsaug, tsis muaj ib yam peb ua tsaug li. Qhov no ua tsaug rau คุณค่าของ ขอบใจตัวเองค่ะ Ok. Yog li ntawd kuv like kuv share, kuv ua tsaug rau nej hais tias nej pab niam Malis kuv share thiab na. Ua tsaug vim hais tias koj kuv share no koj tau dab tsi? Kuv yuav qhia nej txoj kev vim li cas cov Thaib hais tias kom peb kuv share, kuv share yog vim dab tsi? Qhov mais txoj kev uas koj kuv share ntawd na, koj tsis tau ua txoj kev zoo, koj lub qhov ncauj tsis tau muaj peev xwm, koj hais tsis tau laib ib lo lus rau lawv muaj hmoo na. Tab sis txoj kev zoo yog koj txhais tes ntawm no na. Koj txhais tes ntawm no yog tus uas mus kuv pum share. Koj share mus lawm muaj ib tug neeg nws zoo ib yam li koj pom, qhov ntawd yog koj tau tham, koj tau ua txoj kev zoo rau dab tsi? Koj tau ua ib txoj kev zoo tso rau hauv lub ntiaj teb no, koj ua Yawm Saub Vajtswv Cav Ka Vas txoj hauj lwm. Thaum koj ua li ntawd lawm no ces koj tsis tau hais lus os, tab sis mas koj qog tau lawv tus yeeb yam tus cwj pwm lawm na, ces koj cia li lawv muab los ces lawv muab ib co rau koj thiab. Ua tsaug koj cov lus nyiaj lus kub. Hnub no ib pliag nej los tom hoob them nyiaj, muaj nyiaj xyoo 2020 yuav ua cas kuv yuav qhia nej 30 nas this rau tod pov lob xi vim ib lwm ntxiv rau nej thiab vim kuv xav kom nej laib dhau lawm na. Cov uas nej them nyiaj os, cov nej tsis them nyiaj no ces tej zaum nej xav los nej los tsis laib, tab sis cov them nyiaj los ib pliag kuv qhov live no tag xwb ces kuv yuav los qhia li 30 nas this rau tod, xwm rau nej, muab kam nplais rau nej na. Tus hais tias Thoj Lis, Thoo Lis, Thoo Na Lis, Thoo Nis Lis no. Hais rau koj, zoo rau koj, koj lub npe zoo kawg li, Thoo Nis Lis. Koj paub kuv cov lus thiab los ces koj nyiam nyiam los saib kuv. Nyob zoo os, nyob zoo rau koj thiab na, nyob zoo rau koj, koj yog ib tug txiv neej thiab, koj yog ib leeg uas tus txiv neej uas paub, koj mloog tau kuv cov lus ces txhais tau hais tias koj yog ib tug txiv neej meej pem thiab paub tab. Yog vim li cas kuv hais tias meej pem thiab paub tab? Yog tus txiv neej tsis nyiam lub neej vam meej, nws yuav tsis nyiam ntsia cov poj niam uas hais txog txoj kev vam meej. Nws yuav mus nyiam ntsia cov poj niam hais lus dev, hais lus ua dog ua dig tsis npaj laj npaj lej ub no. Cov txiv neej tsis nyiam lub neej vam meej, nws yuav tsis nyiam tus poj niam zoo ib yam li kuv. Yuav tsum yog tus txiv neej uas nws muaj lub hom phiaj, nws xav tau lub neej zoo, xav sib tw nrog lub ntiaj teb, tus txiv neej ntawd nws thiaj nyiam tus poj niam zoo ib yam li kuv xwb. Yog li ntawd kuv xaiv ua tus poj niam uas meej pem thiab paub tab, thiab kuv xaiv yuav tus txiv neej uas nws meej pem thiab paub tab. Kuv xav ua ib lub neej nyob khab siab nrog mab nrog suav sib tw na, nrog mab nrog suav sib tw. Kuv tsis xav nyob nrog Hmoob sib cav sib ceg, nkag xaiv thiab ua ib lub neej nyob qis qis puag hauv. Kuv tsis ua, cov ntawd yog coob lawm. Qhov ntawd yog qhov uas kuv kawm thiab kuv qhia nej los tas li. Yog li ntawd zoo siab thiab ua tsaug rau nej qhov hnub no nej pab kom like kom share thiab yog li ntawd mus puas pes tsawg zaus lawm, kom share mus pes tsawg zaus lawm, kom share mus pes tsawg zaus lawm. Hais nyob zoo, nyob zoo os, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Txoj kev zoo yus niam thiab yus txiv na, nej puas nco qab hais tias peb niam thiab peb txiv qhia ib sim neej hais tias tsim txiaj, tsim txiaj, tsim txiaj yog dab tsi? Leej twg paub? Niam thiab txiv hais tias tsim txiaj, tsim txiaj, tsim txiaj, tsim txiaj yog dab tsi? Tsis tau hais tias tsim txiaj no es tsis tau hais tias koj txhob mus tub sab tub nyiag na. Rau qhov tias peb tsis muaj hnub tub sab, kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tsis qhia ib zaug hais tias txhob mus tub sab, peb tsis muaj hnub tub sab. Peb tsis muaj hnub quav yeeb, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj tsis tau hais tias tsim txiaj txhob mus quav yeeb quav dej quav cawv na. Peb cov Hmoob tsis muaj cov ntawd, lawv tsis qhia cov ntawd. Lo lus uas lawv hais rau tus ntxhais hais tias tsim txiaj, lawv hais rau tus tub hais tias tsim txiaj, ces yog txhob mus sib daj sib deev ua ntej thaum koj tsis tau yuav txiv yuav poj niam. Txhob ua rau niam thiab txiv poob ntsej muag, es kom koj tsim txiaj es tus neeg zoo zoo thiaj tuaj yuav koj, los yog koj rau siab kawm ntaub kawm ntawv ua lag ua luam kom koj muaj nyiaj. Thaum koj muaj nyiaj lawm koj xav ua dab tsi los tau, tsim txiaj, tsim txiaj, muaj lub koob lub npe ces yog niam thiab txiv hais li ntawd xwb. Yog koj niam koj txiv muaj cov neeg quav yeeb quav tshuaj los yog tias tub sab tub nyiag quav dej quav cawv no ces lawv thiaj qhia tias txhob mus quav dej quav cawv, txhob mus tub sab tub nyiag, txhob mus haus yeeb haus tshuaj ib yam li tus no ib yam tus no, lawv thiaj muab piv li ntawd xwb. Ho nyob rau hauv peb tsev Hmoob tsis muaj qhov quav dej quav cawv, tsis muaj tub sab tub nyiag, tsis muaj quav yeeb quav tshuaj, tsis muaj cov no. Yog li ntawd tsis muaj cov no ces niam thiab txiv hais rau yus ces yus luag hais tias tsim txiaj. Kuv mus teb lawm tsim txiaj na, nyob pub qaib pub npua thiab ua liaj ua teb ua ub ib puas tsav yam. Qhov no yog qhov niam thiab txiv qhia ib sim neej li, tsis paub txhais tsis tau tsuas no tias tsim txiaj, liaj teb ntau tag npaum khwv tag npaum. Yog hais pom ua cas zoo li no, kuv yuav nrhiav txoj hauv kev, kuv yuav khiav kom tau, kuv dhuav dhau lawm kuv tsis nyiam li. Peb cov ntxhais Hmoob, tus uas koj tseem nyob pem roob thiab koj niam koj txiv tseem zoo li ntawd, koj los koj tseem yog niam yog txiv los kuv hais rau koj hais tias koj yuav qhia me nyuam, me tub me nyuam los yuav qhia kom meej rau me tub me nyuam. Ho yog hais tias me tub me nyuam los koj yuav tau nkag siab thiab vim tias lub ntiaj teb online tam sim no muaj cov qhia qhia ib yam tam sim no Khu Malis lawm. Khu Malis yog tus uas niam thiab txiv qhia hais tias tsim txiaj, tsim txiaj. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws tsim txiaj, kuv yog tus uas ceev tau kuv lub cev. Qhov no yog qhov kuv zoo siab rau kuv tus kheej ib sim neej. Peb tug ntxhais koj hais tias koj tsim txiaj npaum li cas, tsim txiaj npaum li cas, yog koj pais xoom toj xoom tas li nrog lwm tus txiv neej, los yog txiv neej xwb, los yog koj mus muaj ib co phooj ywg uas lawv mus hmo ntuj haus dej haus cawv txhua hnub txhua hmo, koj mus li no tseev koj yuav tsim txiaj, tseev koj yuav tsim txiaj, tsim txiaj, tsim txiaj, 10 zaus koj tsim txiaj ib zaug koj yeej tsis tsim txiaj lawm. Qhov no yog ib qho uas peb cov ntxhais Hmoob txhua leej txhua tus tau ceev faj, tsis hais ntxhais xwb, tub los ib yam nkaus. Yog hnub no koj hais tias koj lam ua si ua si nrog tus neeg koj twb tsis nyiam, tab sis thaum kawg koj laib yuav nws. Qhov no pom thoom them pais nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Niam thiab txiv xav kom me nyuam tsim txiaj tshaj plaws, yog lawv xav pom kom koj muaj tsheej pob nyiaj nrog luag. Lawv xav pom koj yog cov khoom brand, cov khoom npaum li xav ib yam hnub no. Thaum ntawd kuv niam lawv twb tsis paub tias brand yog dab tsi, kuv twb tsis paub thiab. Lawv tsis, lawv xav pom yog koj tau lub neej zoo, tau ib tug txiv zoo, tau lub neej zoo nkaus xwb. Qhov no yog qhov uas lawv lo lus hais tias tsim txiaj, tsim txiaj. Hnub no kuv nkag siab thiab kuv to taub, vim hais tias hnub no kuv zaum lub rooj no kuv tuav ib pob nyiaj loj ib yam li no, vim yog lo lus kuv niam thiab kuv txiv hais tias tsim txiaj nawb mog me ntxhais, tsim txiaj. Tsim txiaj nim muaj dab tsi nyob hauv? Twb tsis tub sab tub nyiag, twb tsis quav yeeb quav tshuaj. Tsim txiaj yog dab tsi? Tsim txiaj yog poj niam ces tseem ceeb ces txhob mus deev hluas nraug ua rog ua rig. Koj lub siab lub ntsws puas lawm ces koj tsis khov lawm ces koj tuav lag tuav luam tuav tsis tau, koj lub siab piam tas lawm xwb. Qhov ntawd yog lo lus niam thiab txiv qhia hais tias tsim txiaj, tsim txiaj. Yog ntawd hnub no kuv mus tau siab tshaj plaws thiab kuv zoo siab tshaj plaws, kuv xab xeeb kuv niam thiab kuv txiv cov lus, vim kuv muaj niam muaj txiv zoo kuv thiaj li muaj hnub no. Hnub no kuv hais tau lo lus tsis txaj muag hais tias kuv yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug ntxhais tsim txiaj tshaj plaws. Yog koj tsis tsim txiaj hnub no koj muaj nyiaj xwb na, zoo nkauj cob xub thiab na, hluas nraug coob txiv neej coob hauv lub ntiaj teb no, qhov muag liab vog vog, tus yuav tuaj ntxias li cas rau koj los yeej muaj. Tus hais tias kuv hu koj hais tias peb mus noj mov ua ke, peb mus ua si ib pliag koj kam mus xwb ces qhov no xwb. Hnub twg koj, lawv hu hais tias peb mus ua si qhov no koj teb hais tias aw. Qhov no twb tsis tau nyob los hauv lub hauv qhov na. Ok, tej tau nyob hauv khob na, kuv tseem muab tham ua ntej xwb na. Hnub twg koj twb tsis, koj ib tug ntxhais hluas nkauj na, ib tug poj niam na, kuv piav rau poj niam xwb os. Hnub twg lawv hu lub xov tooj tuaj hais tias hnub no koj mus dab tsi, koj puas khoom peb pem ua si, koj teb hais tias mus qhov twg, tau kawg. Hnub ntawd xwb ces koj twb mus kauj ruam rau es qhib lub qhov rooj rau uas txoj kev uas nim no cov kev phem yuav los ntau heev rau koj. Kuv tsis paub hais tias dab tsi yuav los, tab sis hnub no koj qhib txoj hau kev lawm. Hnub no koj qhib txoj hau kev lawm. Vim li cas koj qhib txoj hau kev? Ua cas kuv hais tias koj qhib txoj hau kev? Qhib txoj hau kev vim tias koj mus tod, tus koj yaum koj ntawd nws tsis nyiam koj, tsis nyiam nws, tab sis koj mus tod nws muaj ib pab phooj ywg nyob tod, tus tod yog tus koj yuav nyiam. Tus tod yog tus koj yuav nyiam, ces tus koj mus txog tod xwb ces cov kev phem yeej los npaum li cov kev zoo uas koj ua zoo es nws yuav los thiab. Yog li ntawd peb viv ncaus Hmoob tsis nkag siab txoj kev phem thiab txoj kev zoo. Peb ntxhais Hmoob tsis nkag siab txoj kev phem thiab txoj kev zoo. Yog li ntawd hnub no kuv los muab tham qhov no ua kev kawm rau peb thiab coj los ua lag ua luam ua li kuv hais rau nej, kuv tham rau nej xwb. Kuv tseem tsis khoom, kuv tseem nyob live ib pliag kuv mam nrog koj tham. Kuv tseem tsis khoom, ib pliag kuv mam nrog koj tham, kuv tseem nyob live. Niam Khu Mas Lis, kuv share lawm 101, ok, kuv yuav mloog koj hais seb puas muaj nyiaj li koj puas phim mas, puas phim mas li, mas li. Ok, ua tsaug na, ua tsaug na. Yog koj yuav mloog kuv hais xwb koj yuav muaj nyiaj tsis tau na. Yog koj mloog kuv hais txhua txhua hnub koj yuav muaj nyiaj tsis tau. Tab sis yog hais tias koj mloog lawm es koj nqis tes ua ces koj muaj nyiaj. Tsis muaj ib tug leej twg hais tias koj cia li mus mloog xwb es koj cia li muaj nyiaj. Qhov koj mus mloog ntawd, tib neeg txoj kev mloog nws tsis yog mloog dawb mloog do. Koj mloog lub tswv yim dab tsi nyob hauv, lo lus twg tseem ceeb nyob hauv, lo lus ntawd yog lo lus koj coj mus ua. Hnub no koj mloog kuv tab sis koj twb tsis tuav kuv cov lag luam, koj twb tsis tuav kuv cov xim khab, es lawv nim nyiam, koj mus tuav yam khoom uas lawv twb tsis nyiam na es koj yuav ua cas tau nyiaj? Qhov no yog lub huam qhov hais tias ตั้งเป้าหมายใหญ่แล้วให้ไฟลุก. Koj yuav tsum muaj lub hom phiaj ชัดเจน, koj yuav tsum muaj lub hom phiaj ชัดเจน. Qhov ib yog lub hom phiaj ชัดเจน lawm, lub hom phiaj loj. Ok, nyob zoo os. Nyob zoo os. Nyob zoo os. Hello. Hnov kawg, nyob zoo os. Nim no neb tuaj ntawm tab laj xwb los tsis tuaj? Ok, yog neb tuaj txog ntawd ces neb hu kuv, kuv mam li tso neeg xa tuaj rau neb, ntshe neb yuav dab tsi thiab dab tsi. Ok, ua ntawd na, neb tuaj txog ntawd. Koj seb, kuv twb hais rau nej, kuv twb hais rau nej lawm ne hais tias koj ua lag luam nrog leej twg? Koj nrog kuv tham no, koj los nyob live no nrog kuv no xwb, kuv xam maj muaj lub qhab hu, kuv tau nyiaj lawm. Es koj puas paub lub hom phiaj kuv yuav hais? Leej twg paub kuv cov lus thiab los ntawm no, Vas Lis kuj los ntawm no thiab, hais nyob zoo thab thaiv neb ib lwm tso. Lub huam qhov zoo tshaj plaws li, tab sis koj yuav mloog tau thiab tsis tau qhov ntawd yog koj hauj lwm. Ua tsaug rau kuv niam Khu Mas Lis, thiaj yog ib tug xav kom yus muaj nyiaj txhua hnub txhua hmo. Ua tsaug na, yus dab tsi, yus dab tsi na, so mas, thank you, ua tsaug rau koj. Kuv tsis paub koj cov lus Meskas tab sis mas kuv paub hais tias koj hais tias zoo heev no na yom, ces kuv thank you rau koj na. Ok, nyob zoo no, nyob zoo Yim Vaj thiab nyob zoo rau tus niam laus, koj mas keej tshaj plaws li, ua tsaug na, koj mas keej tshaj li, koj mas tshaj li kawg nkaus li os Mas Lis, ua tsaug na, ua tsaug na, ua tsaug rau koj thiab na. Ok, อยู่ที่ไทยสนใจได้เลยนะคะ สนใจนะคะ Nyob zoo Paj Dib xeem Xyooj nyob rau Thaib teb, yog ตัวแทน dealer loj nyob rau Thaib teb. Nim no ab tsi ni thiab ne, Maiv Lauj, Xeem Lauj nyob rau Xeev Khuam thiab kuj yog tuam thees nyob rau sab Xeev Khuam na. Peb Hmoob no Yaj no yog lawm na, ok, yog lawm, tus hais tias Ntxawm Yaj no hais nyob zoo rau koj thiab. Maiv Kawm Hawj no hais nyob zoo thiab. Tsua Muas, Ntsuab Muas, Ntsuab Muas zoo muaj hmoo, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Niam Voos Yaj nyob rau sab Meskas teb siab zoo tshaj plaws, niam Malis siab zoo tshaj plaws, hais nyob zoo rau koj thiab na. Tus Paj Dib kuj hais tias สวัสดีค่ะ no thiab na, ok. Hais nyob zoo rau nej sawv daws li, tsis muaj ib tug hais tias tsis hais nyob zoo, hais nyob zoo tag nrho. Hnub no vim li cas lus Thaib nws yuav muaj ntau ntau yam hais, kuv paub thiab, yog leej twg paub kuv cov lus tsa tes los ntawm no hais tias koj paub kuv cov lus thiab qhov koj ua tsaug koj tsis yog ua tsaug rau kuv na, koj ua tsaug rau koj tus kheej. Hais tias hnub no koj paub kuv cov lus xwb ces koj ua tsaug. Koj puas paub hais tias kuv kawm, kuv paub lawv cov lus kuv xav maj ua tsaug rau kuv. Kuv ua tsaug li cas? Thaum kuv ua tsaug kuv xav txog hais tias tag nrho lub hauv ntiaj teb no peb cov ntxhais Hmoob coob npaum li no, tsis muaj ib tug leej twg paub cov lus muaj nyiaj ntawm no. Kuv ib leeg kawm, kuv ib leeg paub, kuv ua tsaug rau kuv tus kheej, kuv ua tsaug, kuv ua tsaug. Kuv tsis yog ua tsaug rau lawv tab sis kuv ua tsaug rau kuv tus kheej, kuv tsis ua tsaug rau nej, kuv ua tsaug rau kuv tus kheej uas kuv paub. Los kawm tag lawm, kuv quaj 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 quaj, koj puas paub hais tias nim no Maiv Lauj nyob ntawm no na, nej saib Maiv Lauj, Maiv Lauj kawm hoob ปลดล็อกชีวิต tag Maiv Lauj quaj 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 quaj, nej mus saib Maiv Lauj hais tias hoob ปลดล็อกชีวิต muaj dab tsi nyob rau hauv es nws thiaj li quaj. Txhua leej txhua tus kawm quaj, kuv qhia tag kuv quaj tu siab tag ib sim neej. Hais tias vim li cas nyob hauv lub neej tiam no tsis muaj leej twg qhia. Hais tias daws li ntawd xwb ces twb tag txoj kev nyuaj siab, daws li ntawd xwb ces twb dim. Ua cas kuv yuav mus muab kuv tsau tau 30 lub xyoo? Nej mus saib nws, nej mus nug Maiv Lauj tham, ปลดล็อกชีวิต 100 dollar. Yog vim li cas? Es Maiv Lauj lawv kawm tag lawv ho quaj, Pas Lis Tas lawv kawm tas lawv thiaj li los muaj nyiaj. Tham kawg, tham kawg kuv yuav ua tsaug rau kuv niam na, thaum kawg kuv yuav ua tsaug rau kuv niam, ua tsaug tshaj plaws. Tsis muaj ib yam dab tsi niam thiab txiv sim neej no tsis muaj leej twg qhia tau cov lus kuv qhia rau hauv hoob es ปลดล็อกชีวิต. Yog leej twg kam kawm kam hloov tso txoj kev nyuaj siab pov tseg xav muaj nyiaj mus kawm. Lawv kawm tag, leej twg kawm ces leej twg quaj xwb, leej twg kawm ces leej twg kua muag los, kuv qhia kuv twb kua muag los. Hais tias ua li cas kuv yog ib tug me nyuam Hmoob kuv ntshaw lub neej zoo tag npaum no cas tsis muaj leej twg qhia rau kuv, es yuav cia kuv quaj thiab yuav cia kuv txom nyem tuaj teb tag hmo pw tsis tsaug zog, kua muag ntws si. Nej puas paub hais tias cov muaj txij muaj nkawm es ntuj teb tag hmo pw quaj kua muag ntws si tsis tsaug zog ntuj teb tag hmo coob li coob. Cov nyob ib leeg kua muag los tu siab tsis paub mus qhov twg tsaus ntuj nti. Cov ntxhais Hmoob zoo li no coob tshaj plaws, tab sis lawv tsis paub txog txoj kev hais tias nyob hauv lub ntiaj teb no nws muaj ib txoj cai, nws muaj ib lub tswv yim ib co lus uas daws tau koj qhov ntawd na. Kuv xav kawm ua luaj li os niam laus, koj xav kawm koj mus nrog Maiv Lauj tham tias Maiv Lauj koj kawm tas zoo dab tsi rau koj. Npees Ntsa Lab kawm tag, di kha mej khon xuas, Npees Ntsa Lab kawm tag Npees Ntsa Lab tus txiv los yuav poj niam nyob Nplog teb. Npees Ntsa Lab mob siab tiag tiag, lub siab ces tshuav dhia tawm los xwb. Npees Ntsa Lab kawm tag Npees Ntsa Lab lub siab, tus hluav taws kub kub ntawd tuag lawm. Tsam no ua zoo zoo rau tus txiv, tus txiv rov qab los hlub, tus txiv rov qab xa nyiaj rov qab los nyob ua tus txiv dua. Hais, koj tshaj li tshaj plaws tshaj li heev li. Nyob zoo kuv niam Malis Pas Lis Tas thiab, kuv xav kawm kawg li. Yog hnub twg koj paub kuv cov lus thiab koj nyiam kuv cov lus koj xav tham kuv lawm koj mam kawm na. Cov hoob ntawd nws tsis yog ib hoob tha mab das es koj tsis ntseeg thiab koj tsis nyiam tus neeg ntawd koj cia li mus kawm. Cov uas kawm kuv kawm lawm, kuv thiab kuv kawm lawm thiab na zoo keej tshaj plaws li na, kuv keej heev li ntawm tus Pas Lis Tas no nws keej. Nws kawm tag nrho xwb nws keej, nws nyob Thaib teb cov viv ncaus Hmoob Thaib yog cov xub xub pib kawm hoob ntawm no. Kuv zoo siab na, hais tias peb cov ntxhais Hmoob Nplog, peb cov ntxhais Hmoob viv ncaus Hmoob Amelikas, yog viv ntxhais Hmoob nyob qhov twg kav liam, tab sis nej khav theeb a, nej txom nyem tshuav tuag, nej muab nyiaj pub luag mas nej pub npaum li cas tab sis yuav muab coj los kho nej, nej tsis kam, nej tsis kam ntseeg ib yam dab tsi li. Qhov no yog qhov nej xiam pob loj tshaj. Npees Ras Lab yog tus xub xub kawg. Npees Ras Lab yog tus xub xub kawg. Hnov kuv cov lus tag nrho xwb Npees Ras Lab hu xov tooj nrog kuv tham, Npees Ras Lab quaj kiag. Koj hais lus raug kuv siab dhau lawm. Kuv yuav tsum tau kawm. Kuv muab nyiaj mus kawm nrog Thaib, kuv twb kawm, kuv kawm los txog kuv ua tsis tau ib yam dab tsi li. Hnub no kuv kawm koj xwb, Khu Mas Lis. Kuv them nyiaj rau koj pes tsawg? 5900 npaj. Them nyiaj kawm. Them nyiaj kawm. Pas Lis Tas xub xub kawm. Pas Lis Tas xub kawm puas yog Npees Ras Lab? Pas Lis Tas xub kawm ces Npees Ras Lab mam los kawm. Lawv kawm tas, lawv cov viv ncaus Hmoob Thaib no lawv kawm tag lawv lub neej hloov. Cov viv ncaus Hmoob Nplog no nyob hauv kooj lawv pom, cov viv ncaus Hmoob Nplog mam li kawm tom qab. Viv ncaus Hmoob Thaib vim cas lawv kawm? Lawv cov nais khu Thaib, cov xib fwb Thaib niaj hnub qhia, lawv thiaj li kawm. Lawv mus kawm ntawm Thaib tag lawm lawv tsis paub lus Thaib meej na. Peb yog Hmoob na, peb tseem yuav ntse thiab yuav keej npaum cas, paub lus Nplog, paub lus Thaib, paub lus Mis Kas npaum cas los swb peb cov lus Hmoob li na. Es peb yog Hmoob ces swb peb cov lus Hmoob li ntawd. Thaum no lawv los kawm lus Hmoob, lawv coj mus ua lawv thiaj ua tau lawm. Lawv coj mus ua lawv thiaj ua tau. Lawv kaj siab tsam no lawv niam txiv txij nkawm sib hlub muaj nyiaj ua lag ua luam online nrov rig tsis ntshai lub ntiaj teb hlo li. Lawv los xaab tau tua tos ntawm lawv tus kheej, lawv twb muaj ib leeg muaj 30 tawm xyoo lawm. Tsam no lawv rov qab los paub hais tias ua 30 tawm xyoo dhau los no nws muaj nqi npaum li cas rau kuv. Nej hais tias 30 tawm xyoo dhau los yog kev hmoov phem rau nej. Lawv kawm hauv no tag lawv hais tias hmoov zoo tshaj plaws uas kuv twb muaj 30 xyoo lawm. Es kuv paub lawm, 30 xyoo qhov no tod kuv tsis pub xiam ntxiv. Yog koj tsis paub na, 30 xyoo qhov no tod 60 xyoo na, lub sij hawm 60 xyoo es koj qhov no tod 30 xyoo ntxiv, tseem yuav yog 30 xyoo uas koj rov qab kawm li ntawd xwb na. Koj txhob cia siab hais tias koj yuav laib lub neej tshiab na, koj tseem kawm 30 xyoo dhau los muab ua rov qab rov quav rov qab rov quav ib yam li qub xwb. Qhov no yog hej phom. Leej twg xav paub hais tias kawm zoo npaum li cas, ใช่แล้วค่ะ ป้าดีเรียนแล้วค่ะ ปลดล็อกชีวิตค่ะ คลิปดี คิดว่า คิดอะไรก็ได้เงินค่ะ ได้เงินได้ทองง่ายๆ แบบสบายๆ ค่ะ Paj Dib los kawm, Pas Lis Tas los kawm, Npees Ras Lab los kawm. Cov uas txiv yuav niam yau lawm los kawm na, Npees Ras Lab yog txiv yuav niam yau. Es lawv rov qab mus hlub lawv tus txiv, lawv rov qab mus ua zoo es lawv rov qab yog phooj ywg, lawv rov qab yog niam txiv dua. Cov tsis tau ua lag ua luam kawm tag ua lag ua luam, cov tsis hlub koj tus kheej kawm hlub koj tus kheej. Cov viv ncaus nyob Meskas teb muaj Maiv Xis kawm, muaj Linda kawm, muaj niam laus Npaim Muas kawm, muaj peb tug no kawm, thiab muaj Maiv Zeb Ham kawm. Cov nyob Nyab Laj teb muaj Maiv Oom, muaj Paj Kub Muaj Hmoo kawm thiab muaj Nkauj Iab Muaj Hmoo kawm. Nkawd kawm, nkawd ob leeg kawm, nkawd ob leeg laib nyiaj tag nrho. Muaj ib co niam hluas kawm tom qab no thiab, tab sis kuv tsis tau paub tias lawv puas laib phom lav li cas. Hu tus niam hluas zoo nkauj, nyob zoo, hais tus niam hluas zoo nkauj, nyob zoo rau koj na, nyob zoo rau koj. Cov nyob Suav teb muaj leej twg? Muaj Dej Ntshiab, Dej Ntshiab kawm, Dej Ntshiab ib leeg kawm tag nrho peb hoob. Dej Ntshiab kawm, Dej Ntshiab tsam no Dej Ntshiab yuav txog 1000 pob collagen di rho. Dej Ntshiab lub tswv yim zoo npaum li cas? Niam Malis, kuv yuav yuav koj cov khoom tag nrho na, kuv them nyiaj tag nrho rau koj 1000 pob na. Thaum tus lav qha coos na, kuv muab nyiaj tag nrho rau koj, kuv yuav yuav pes tsawg pob ces koj yeej muab tus nqi pheej yig ntawd rau kuv lawm xwb na. Voos nkees 1000 pob, voos nkees 1000 pob no ces tus nqi no lawm xwb na. Kuv them tag nrho rau koj. Kuv yuav yuav lub ob hlis, peb hlis, plaub hlis, tsib hlis kuv tsis quav ntsej li, tab sis kuv yuav thaum twg ces kuv tau tus nqi pheej yig li ntawd xwb. Neeg ntse yuav muaj nyiaj ces muaj hom phiaj loj. Nej mus saib, nej nyob Suav teb nej mus saib Dej Ntshiab Lis nyob rau Suav teb. Nej nyob Nyab Laj teb nej mus saib Paj Kub Muaj Hmoo nyob rau Nyab Laj teb. Hais tias lawv los nrog kuv tau peb plaub lub hlis no xwb lawv lub neej hloov deb npaum li cas. Cov nyob rau Thaib teb Npees Cas Lab, Paj Dib. Paj Dib yog ib tug me nyuam Hmoob uas nyob rau Thaib teb uas thaum nws ua Thaib li na nws los ntsib kuv na. Nws los ntsib kuv nws muab nws cov nyiaj yuav Thaib cov khoom tag tsis laib muag. Tsis laib muag. Lawv qhia nws hais tias nws ua lag luam no lawv yuav qhia tswv yim rau nws. Lawv qhia lawv yog lus Thaib, nws tsis paub. Koj mas kuv pom koj zoo nkauj txhua zaus los nyob laij li na, tag xwb tas li xwb na, tus neeg zoo nkauj yog lawm na, qhov no yog kuv kawm los. Yog li ntawd no Pas Lis Tas los mas Pas Lis Tas quaj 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 quaj, qhov muag no dub tag, qab qhov muag dub tag, ntsej muag thim xev tag, vim tsis tau nyiaj, muab nyiaj mus loo peev tas. Tus txiv hais li cas ne? Koj twb hais tias koj yuav muag kom koj laib nyiaj ne, ua cas koj tsis laib ne? Thaum twg koj tseem tsis laib muag, sim muab koj cov khoom no rau kuv sim xa soj, koj twb hais tias koj keej keej, koj twb tias koj yuav laib nyiaj. Los cim tus poj niam li ntawd, ua rau tus poj niam ntshai hais tias kuv tsis laib muag ces kuv txaj muag rau kuv tus txiv. Nej puas paub hais tias toj xub tshaj plaws nyob hauv lub ntiaj teb no yog poj niam nyob hauv lub ntiaj teb no? Toj xub yog toj xub koj tus txiv xwb. Txhob npaj siab yuav toj xub lwm tus. Hoob no cov lus no yog nyob rau hauv cov lus kawm cov kev them nyiaj. Hnub no koj toj xub rau lub ntiaj teb, koj toj xub rau koj tus txiv xwb sav. Puas yog? Hnub no koj tus txiv hais tias koj tsis zoo nkauj, koj cia li chim, koj tsis ua dab tsi li. Hnub no koj tus hluas nraug hais tias ntsej muag nws koj, koj tsis zoo dab tsi rau kuv, koj tsis muaj nqis dab tsi rau kuv, koj cia li pw lawm xwb. Koj nim yuav toj xub rau lub ntiaj teb, koj nim yuav toj xub rau koj na, koj toj xub tus neeg uas nyob ntawm koj ib sab ntawd xwb. Vim hej phom qhov no lawm, hej phom qhov no kuv thiaj li tawm los qhia nej hais tias yog li ntawd koj tsis kam kawm, koj tsis kam keej, koj tsis kawm hoob pos lov xia viab hlub koj tus kheej, zam txim rau lwm tus, zam txim rau koj tus kheej, mus yug dua tsiab ntawm lub cev qub, koj tsis kawm hoob poj niam keej, tsis kawm hoob poj niam ntse, koj tsis txawj hlub koj tus kheej. Koj toj xub rau koj tus txiv ib sim neej, koj ua yeeb ncuab rau koj tus txiv ib sim neej, koj swb tag nrho lub ntiaj teb tiam no. Hnub twg koj zam txim tau rau koj tus kheej tag, koj yug dua tshiab ntawm lub cev qub, koj zam txim, koj kawm nkag siab thiaj to taub lub neej ntiaj teb, poj niam keej poj niam ntse. Thaum no na, koj yeej koj tus kheej lawm ces koj yeej koj tus txiv lub siab, koj hlub tau koj tus txiv, zam tau rau koj tus txiv, zam tau rau lub ntiaj teb no, kev muaj nyiaj nim yuav nyuaj na. Nqaij npaum nkaus phib fam mws. Koj puas paub hais tias kuv los nyob ntawm no, npaim muas xa 1800. No ib tug viv ncaus xa los ntawm no yog 3600. Peb daim, ob daim npis los Meskas teb los, ib daim los no Nplog teb, ib daim los Nyab Laj teb. Hej phom yog dab tsi? Pov lob xib vib, pov lob xib vib, qhov txais. Qhov no tsis muaj ib tug leej twg yuav kawm tau lawm, vim peb cov ntxhais Hmoob yuav pib kawm xwb na. Koj hais tias nyuaj nyuaj, kuv tsis muaj sij hawm. Niam Malia, nag hmo kuv los saib koj daim live ua tag rau kuv tsim tiag tiag li na. Kuv, niam, nws ua tsaug rau koj tus, ua tsaug rau koj na, kuv ua tsaug rau kuv tus kheej thiab. Niam Voos na, nws muaj qhov ab yog kawg pais. Yog nws tsis muaj qhov ab yog mas luag kom neb, ฉันบอกแล้ว ไม่ได้เชื่อฟังแม่เลย ฟัง 50 ไม่ฟัง 50 แบบนี้แหละ ถึงได้ 50 ถึงเสีย 50 ถือว่าได้ศูนย์ เข้าใจบ่ Kuv yog tus tuam thees loj nyob rau Vaj Vias, Maiv Oos kuj kawm tas thiab, Maiv Oos kuj kawm tas thiab. Thaum xub Maiv Oos tsis kawm, nej mus saib Maiv Oos tsis kawm, Maiv Oos khib khib nyiab, twb yuav luag tsis txawj da dej. Tab sis kawm tag koj mus saib seb nws cov laij txawv qhov qub lawm. Qhov no yog hej phum. Peb yug los nyob ua hauv lub ntiaj teb no na, es twb tsis tau, koj yug los koj twb tsis tau kawm ntawv, koj twb tsis paub ntawv, koj twb niaj hnub tu siab hais tias koj niam tsis paub ntawv los ne. Vim koj niam koj txiv tsis tso koj kawm ntawv los ne. Es koj yuav muaj nyiaj no es koj tsis kawm ib lo lus thiab ib lub tswv yim muaj nyiaj li na, es koj cia li hais tias koj yuav muaj nyiaj. Es yog koj rov qab nug koj tus kheej seb, koj xav hais tias kom koj kaj siab no koj tsis kawm lub tswv yim kaj siab li es koj yuav ua cas kaj siab? Lub tswv yim nyuaj siab mas koj yeej niaj hnub kawm, kawm yog kawm li cas? Koj ruam ruam, koj maj npaj noj, koj rog rog, koj qis qis neeg, koj tus txiv siab siab phem, koj tus hluas nraug siab coob coob, txiv neej siab phem phem li. Lawv li lawv, lawv li lawv xwb, tsis muaj ib tug koj hais rau koj hais tias ua cas kuv ho tsis kawm mas, Ua cas kuv pom lawv siab phem nkaus xwb es ua cas lawv ho, cas kuv ho siab zoo npaum cas na? Kuv siab zoo npaum qhov twg ne? Ua cas koj tsis los saib koj tus kheej na? Ua cas koj tsis saib koj tus kheej, koj mus thub thub คนอื่น tag nrho li, tab sis koj tsis saib koj tus kheej. Qhov no yog hej phum es koj tsis muaj nyiaj koj pheej hais tias yog muaj nyuam koj ces koj kuj muab rau peb. Koj tus kheej koj twb muab tsis tau rau leej twg, koj txhob mus hais tias koj muab rau, koj yuav muab, koj yuav kom lwm tus muab rau koj. Koj nug hais tias hnub no koj puas tau muab rau leej twg? Koj tsis muaj li tab sis koj puas tau muab? Yog koj tsis muaj los koj muab qhov koj tsis muaj no rau lawm. Koj puas paub hais tias kuv tsis muaj muab rau koj, tab sis kuv muaj lub tswv yim ntau tiag tiag, nplua nuj tiag tiag. Koj paub kuv cov lus xwb koj muaj nyiaj. Koj paub kuv cov lus xwb koj tsim txiaj. Tsim txiaj vim li cas? Kuv qhia li cas? Peb niam peb txiv peb nyob rau lub teb chaws Nplog no, peb niam peb txiv peb tsis nyob teb chaws Amelikas na. Leej twg nyob teb chaws Nplog tsa tes hais tias koj tau lub neej zoo li ntawd. Nyob teb chaws Amelikas koj yuav tsis paub kuv cov lus. Yog kuv tham lawm, tej zaum koj yuav xav hais tias Hmoob Nplog dag dag, Hmoob Nplog ntshaw nyiaj, Hmoob Nplog ruam ruam, Hmoob Nplog mab nauj. Tab sis tsis yog kiag li. Qhov ntawd yog qhov koj xav yuam kev nyob rau hauv koj lub hlwb. Vim cov neeg nyob sab Nplog teb, cov neeg nyob sab npaj nauj no, lawv txom nyem heev na. Lawv txom nyem lub neej thaum yau cuag txog thaum loj na. Yog tsis txawj yuav txiv mus yuav ces txom nyem txog thaum laus thaum tuag li na. Lawv twb tsis tau zaum saum lub tsheb na, lawv twb tsis tau noj ib qho qab qab li nej. Nej txawj noj mov xwb ces noj ice cream, noj ub noj no, tsuav nej muaj qhov ncauj noj xwb ces lawv pub nej noj tag nrho. Tab sis nyob lub teb chaws no tsis yooj yim li nej, tsis yooj yim li ntawd na. Koj yuav noj ice cream koj tsis muaj nyiaj koj twb tsis tau noj, noj tus ke len twb tsis tau noj. Nyob lub teb chaws no, yog li ntawd hej phom qhov no cov me nyuam nyob tim no lawv thiaj li kam kawm thiab lawv thiaj li kam hloov tshaj plaws li, yog lawv tsis paub thiab lawv tsis nkag siab xwb. Lawv tsis paub thiab lawv tsis nkag siab xwb, yog lawv paub thiab lawv nkag siab lawv mus ceev tshaj. Lawv mus ceev tshaj vim lawv tsis nkag siab. Vim li cas kuv yog ib tug ntawd ne? Kuv tsis nkag siab xwb, vim tsis muaj leej twg qhia cov lus puas tag ntawd rau kuv, kuv tsis nkag siab, tsis muaj leej twg pov lov xi vim rau kuv. Kuv tsis nkag siab, ces kuv mus hais rau kuv hais tias kuv tsis keej, kuv tsis zoo li nej, kuv tsis, nim no nyob lub teb chaws vam meej kuv hmoov tsis zoo li nej, nej hmoov zoo, nej nim tau mus nyob tim ko, nej nim zoo li no, nej zoo li no, nej zoo li no. Vim tsis muaj tus pov lov cov kev xav ntawd rau kuv, ces kuv thiaj li tsaus ntuj. Hnub kuv mus kawm tau pov lov xi vim tag, kuv nyob lub teb chaws no khoj khoom khoj tshau di. Thaum ub kuv hais tias kuv yug los ua Hmoob kuv hmoov phem, tam sim no kuv tias yug los ua Hmoob kuv khoj khoom khoj tshau di. Yog kuv yug los ua lwm haiv neeg tej zaum kuv twb tsis kam kawm thiab tsis kam hloov. Lwm tus tseem keej tshaj kuv, lawv lub teb chaws lawv cov haiv neeg lawv vam meej lawm, lawv xub phav thab nas lawm, tej zaum kuv twb tsis yog tus ntawd. Kuv zoo siab uas kuv yog ib tug ntxhais Hmoob, yug los ua ib tug ntxhais Hmoob, es kuv thiaj li ntshaw lub neej zoo. Kuv niam thiab kuv txiv tsis muab cov ntawd rau kuv, kuv thiaj li peem kuv, kuv thiaj tau ib puas tsav yam, kuv thiaj nkag siab thiaj tau tau lub neej ntiaj teb no. Qhov ntawd yog qhov kuv ua tsaug thaum kuv pov lov xi vim tag. Thaum kuv pov lov xi vim tag kuv kawm hoob poj niam keej poj niam ntse, kuv zoo siab thiab kuv ua tsaug uas kuv keej thiab kuv ntse, es kuv muaj pab xauj kas na, kuv thiaj los hnub no kuv thiaj los tuav pob nyiaj loj, thiaj tsis muaj ib tug txiv neej naj nais lwm phub yees naj nais los mus xuas tau kuv coj mus ua tej yam uas kom kuv cov nyiaj poob kom tag. Tsis muaj ib tug leej twg yuav los dag tau yus, vim yus paub tag lawm, vim yus kawm yus paub tag. Yog li ntawd lawv hu tias pov lov xi vim, poj niam keej poj niam ntse. Leej twg xav ntse, leej twg xav keej, leej twg kawm. Koj tsis kawm, mej vaj kaj li ntawd xwb, ngeeb nyaib. Yog li ntawd na, ces yuav li ntawd xwb os. Yog li ntawd leej twg kawm tag lawm no ces qhov no yog ib qho zoo coj mus xaab nwb xaab tua no, keb neej xum neej kha, keb neej xum neej, nim no Nkauj See Xeem Vaj kuj yog ib tug kawm thiab. Nej mus saib Nkauj See Xeem Vaj, ua ntej thaum Nkauj See Xeem Vaj yuav los zoo nkauj li ntawd, es Nkauj See Xeem Vaj yog leej twg? Yog ib tug niam tsev uas khib nyiab tshaj plaws, kuv twb tsis paub, kuv xav hais tias ntshe 40 tawm xyoo. Nws nug kuv hais tias niam Khu Mas Lis, koj txawj txawj saib hmoov puas yog? Koj txawj txawj saib neeg kom muaj nyiaj puas yog? Koj saib kuv seb kuv puas yuav muaj nyiaj. Kuv saib nws tes duab xwb na, thiab kuv saib nws xwb ces kuv tias ua, koj twb laus 40 tawm xyoo li no lawm, ntshe yuav kom koj mus zoo nkauj ntshe yuav tsis laib lawm os. Kuv hais li ntawd kuv lub siab na. Tab sis kuv pom nws phav thab nas zuj zus, kuv hais rau nws hais tias Kuv ntseeg tau hais tias koj ua ib yam li koj mus, koj hnav khaub ncaws zoo zoo, ua kom koj yuag tshaj ko thiab koj dawb tshaj nws ko, koj yuav muaj nyiaj. Khej kuv hais rau nws hais tias nws yuav muaj nyiaj xwb. Koj kam kawm koj kam hloov xwb ces koj yuav muaj nyiaj na. Tam sim no nws zoo nkauj npaum li ib tug ntxhais 18 xyoo. Es kuv nug thaum kuv paub tiag tiag nws muaj 30 xyoo xwb. Ua, koj muaj 30 xyoo xwb ces koj mus laus tag npaum li no zoo nkaus 40 tawm xyoo li no na. Tam sim no nws rov qab zoo nkauj, rov qab hluas, ua lag ua luam, ib tug viv ncaus nyob rau sab Thaib teb. Kuv pais Thaib teb kuv tseem muab ib lub tshuaj ntxhw pub rau nws. Muab ib lub tshuaj ntxhw pub rau nws. Lwm tus mas kuv muab lawm mas tseem tsum xwb os. Nws mas kuv muab nws tseem them nyiaj tuaj ntsib kuv thiab kuv muab tag lawm, kuv muab cov tswv yim cov lus zoo zoo qhia rau lawv tag lawm, nws tseem muab tau nyiaj los rau kuv hais tias niam Khub Malis, qhov no kuv muab rau koj yuav dej haus, koj tuaj txog tim no. Kuv tsis yog muab them koj, kuv tsis yog muab ua dab tsi rau koj, tab sis kuv muab yuav dej rau koj haus. Vim muaj koj kuv thiaj li pom kev. Vim muaj koj kuv thiaj laib kuv tus ntxhais 15 xyoo 18 xyoo no rov qab los. Kuv rov qab muab kuv lub hnub nyoog khiav mus rau 18 xyoo lawm. Kuv ua tsaug rau koj. Qhov ntawd yog qhov uas nws twb tsis muaj nyiaj npaum kuv na, tab sis nws tseem muaj nyiaj vim yog nws muab yuav nws lub neej tshiab rov qab los rau nws, uas muaj nqi tshaj plaws rau nws. Qhov ntawd lawm, koj yuav ua dab tsi koj xam tha li no xwb ces koj yeej tag nrho, koj muaj nais khu, koj muaj xib fwb, koj muaj niam muaj txiv tsim txiaj, koj muaj khoom muaj hmoo nyob ntawm koj. Sim neej no koj tsis muaj hnub pluag hnub txom nyem, yog tus neeg coj li no. Na, yog li ntawd hais li ntawd rau nej tias zoo tiag tiag li cov lus no na. Cov lus no zoo tiag tiag, kuv hais xwb kuv xav mas zoo siab. Kuv kawm koj puas kam, koj kawm them nyiaj, koj kawm tau kawg them nyiaj. Yog kawm dawb ces nej yeej tsis kawm no, kuv twb qhia dawb ntawm no, nws no kim heev na, cov lus nws no kim heev. Koj seb koj twb tsis paub ne. Koj twb tsis paub ne. Koj twb tsis paub ne, kuv twb qhia ntau no, leej twg paub kuv cov lus na? Leej twg paub kuv cov lus? Nyob zoo niam, nyob zoo na Ntxhoo Hawj thiab, nyob zoo Ntxhoo Hawj, nyob zoo rau koj nyob Suav teb thiab. Yes, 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 kev neej xum neej hais. Yeej yog, yog leej twg xav ua lag luam hu rau Maiv Lauj na, Maiv Lauj kawm tas hoob pov lov xi vim na, Maiv Lauj kawm tas hoob pov lov xi vim lawm. Kuj yog ib qho zoo tshaj plaws, Maiv Lauj koj kawm tas mus ua na, koj mas haj yam yog tus neeg ntshaw nyiaj, vim hais tias koj xav nyiaj nkaus xwb. Maiv Lauj yog ib tug niam hluas nyob rau sab Xiav Khuam, nws hnov kuv pais ua kuv cov kam tab laj puag xyoo 2018 tsaib no, es nws tseem kawm kuv cov lus thiab nws tseem mloog kuv cov lus tas li. Koj puas paub tias nws hais tias nws lub tsev nyob ze ze lub tshav pob ces nws hnov kuv cov lus qhuab ntuas qhia txhua txhua hnub txhua txhua hmo, tau ob peb hnub uas kuv pais nyob ntawd, nws tseem kawm tau kuv cov lus. Qhov no nws xam tha, nws thiaj los kawm laij. Yog leej twg tsis xam tha, kuv hais ncaj hais tias 100 dollar kuv muag lawm. Yog koj tsis xam tha kuv cov lus thiab koj tsis coj mus ua na, es koj twb tsis hnav kuv, koj coj mus kawm los tsis laib na, koj txhob kawm, nyiaj kuv muag lawm. No nyiaj kuv muag lawm, yog 100 dollar xwb kuv muag lawm. Qhov no yog kuv xav pab nej. Koj puas paub hais tias ua ntej kuv yuav los txog tus no, hoob pov lov los xi vim ntawd kuv muaj ob tug, kuv kawm los ntawm ob pab xib fwb, ob tug xib fwb na. Ib tug yog qhia toom thaum uas tsheb tsev na, nej cov nej kawm hauv na. Ib tug yog thaum es koj mus txiav res nroj thiab koj hlawv xyab thiab koj tuav res ntawd na. Nim no qhov ntawd yog ib tug xib fwb na, thaum koj mus cheb puag saum lub nram fab los na, tus ntawd yog ib tug xib fwb na. Tus uas thaum uas los yug dua tshiab ntawm lub cev qub uas nqa cov khoom mus pov tseg ntawd, tus ntawd nws muaj nws ib tug xib fwb. Kuv kawm ob zaj kev ntawm no coj los ua ib zaj, kuv muab coj los nyob qhia rau nej xwb, nws tau phom ntau tshaj qhov kuv mus kawm ob zaug them nyiaj ob zaug. Na kuv them nyiaj ob zaug, tab sis mas kuv coj los qhia nej, kuv muab ua ib zaug rau nej them nyiaj ib zaug xwb. Ok, Maiv Lauj tus fev li cas? Maiv Lauj, koj tus fev li cas Maiv Lauj? Koj sau ntawv rau ntawm no, tus no hais tias koj tus fev li cas no na, es koj mus nrog Maiv Lauj tham hais tias kawm lawm tau dab tsi. Kuv paub kawg kuv niam, zoo tshaj plaws. Vas nti ib yam thiab, hnub no leej twg xav ua lag luam online, xav muaj nyiaj, xav tsim txiaj, koj mus nrog Vas Nti tham. Koj mus nrog Vas Nti tham. Vas Nti yuav yog ib tug viv ncaus yuav coj koj mus txog koj txoj kev npau suav. Hnub no ib pliag kuv yuav los qhia rau tom Kuj no vas dim na, nws hnub no yog koj kawm na, hnub no ib pliag koj los kawm na nws yuav yog ib qho puas lov heev rau koj. Koj puas paub hais tias koj tseem haib tshaj ib tug cob khoom brand? Koj puas paub li ntawd? Koj qhov la xim na, koj la xim lawv hu la xim no yog koj lub hwj chim na, koj tus yeeb yam thiab koj tus cwj pwm lub la xim ntawd. Es koj tseem muaj hmoo thiab koj tseem nqus tau nyiaj ntau tshaj tus cob khoom brand. Qhov ntawd yog koj txoj hmoov los txog, vim koj txawj muab qhov o kaj coj los, qhov a kaj coj los ua o kaj rau koj. Qhov no yog hnub no kuv yuav qhia cov nej cov coaching, yog coaching mas nti tab sis tau nej txhua leej txhua tus nyob rau tom kuj. Es nej them nyiaj ib pliag saum no, ib pliag saum no kuv los nyob no, ib pliag saum no kuv los qhia nej tau. Hnub no leej twg tsis tau kawm mus kawm, kuv yuav los qhia. Yog hais tias koj mus ua raws li kuv cov lus no xwb na, ces koj yeej, koj mus ua raws kuv cov lus xwb ces koj yeej, tsis muaj ib yam koj yuav swb na. Qhov no nws yog txoj cai cas kas vas, nws yog tus xuj lav xuj nws khuam luais, tab paub yam haib fais lub. Koj yuav ua li cas koj thiaj muaj pha las? Koj yuav ua li cas koj thiaj muaj pha las? Yog koj tsis muaj hom phiaj, hnub no nej muaj hom phiaj yog dab tsi? Sau ib leeg ib sau ib qho na. Paj Dib toob lias duab kha, lias kha, lias kha. Paj Dib los kawm tau ib yam nkaus. Nej txhua leej txhua tus kawm tau, kuv coaching Paj Dib, coaching Paj Dib xwb yeej tau nej tag nrho na. Nim no koj tab paub mais li cas tam sim no koj nyob ntawm no koj sau soj, 103 leeg nyob ntawm no koj tsis tab paub mais. Koj tsis tab paub mais seb, peb tuaj theej xam nws ha. Kuv los mloog koj tsis, kuv los mloog koj tsis nkim sij hawm kiag li. Yuav mus lam nkim sij hawm na, leej twg tseem hais tias nkim sij hawm ces pab koj tu siab xwb. Tus poj niam no yog tus tua poj niam tuav tsheej pua lab na. Khauj txais mas, ອັນນີ້ແພງນະ ຊົ່ວໂມງຂອງฉัນ ເທີມາເຈີฉัນ 300 ໂດລາ ຕໍ່ຊົ່ວໂມງ ມັນໄມ່ເສຍເວລາຫຣອກຄ່ະ. Zoo tshaj plaws na. Them pes tsawg 100 đô la, 100 đô la. Lub hoob pov log xi vib yog 100 đô la kawm hauv kuj. Ho hoob ua poj niam keej poj niam ntse 200 đô la. Hoob muaj nyiaj 2020 yog 300 đô la. Hoob muaj nyiaj, hoob muaj nyiaj 2020 no yog 300 đô la toj khov na. Cas koj hais tau zoo ua luaj li na, kuv xav ua li koj thiab. Vas nris tab paub yaim xej thim phan lab nej no tham ni. Leej twg tab paub mais, paub mais haib me yaim, leej twg thiab, leej twg thiab koj tab paub mais dab tsi na? Ib pliag nej kawm nej npaj cov ntawv hais tias koj tab paub mais lawm cov paub mais hauv yog dab tsi a? Dab tsi nyob rau hauv na? Nej paub tias kuv yuav yuav lub loj loj xwb, kuv yuav yuav lub loj loj tab sis cov dab tsi cov loj loj nyob hauv? Cov dab tsi cov loj loj nyob hauv? Qhov ntawd yog qhov tseem ceeb, koj yuav tsum muaj paub mais loj tab sis tshab tsees na. Xav kom kuv muaj nyiaj thiab kuv muaj peev xwm, kuv lub hom phiaj tom ntej no. Kuv nyob zoo Khu Mas Lis, koj hais tau yog tiag tiag li os. Yog leej twg kawm tau mas muaj nyiaj tiag tiag na. Yam kuv qhov paub mais yog kuv yuav tsum muaj txog lab nyiaj dollar cia tom npeej. Qhov ntawd koj yeej yog lawm, lub hom phiaj loj lawm. Tab sis nej puav leej tsis paub, nej puav leej ib yam li hais tias lawv, nej tab paub tab sis nej tua tsis raug. Nej tua tsis raug. Vim li cas nej tua tsis raug? Nej hais lo lus xwb nej twb hais tsis raug lawm. Koj paub, nej hais lo lus nej hais tsis raug lawm. 50 lab nyob rau xyoo no. Ok, koj yuav tsum yuav 50 lab nyob rau xyoo no. Paj Dib ສວຍລວຍເປັນເສດຖີເງິນລ້ານ ค่ะ ຕັ້ງເປົ້າໝາຍແບບນັ້ນທຸກຄົນເລີຍ. Yog nug txoj kev muaj nyiaj tsis muaj ib tug neeg kam txom nyem. 9100 leej nyob ntawm no nej yeej tsis muaj ib tug kam txom nyem hlo li. Hais yog txoj kev hais tias yuav txom nyem no nej yeej tsis tias kuv tab paub hais tias kuv xav kuv tom ntej no kuv txom nyem kom kuv pluag kom kuv ruam. Tsis muaj ib tug li. Yog tab paub hais muaj nyiaj ces nej yeej tab tag nrho, nej yeej hais tag nrho li. Na nej yeej hais tag nrho li, qhov no yog qhov uas koj ntshaw. Niam Voos, kuv pov lov vim koj tsis kawm cov hoob pov lov CV, koj tsis kawm, niam Voos puas kawm hoob pov lov CV ne? Niam Voos tsis kawm ho. Koj tsis kawm cov hoob pov lov CV, thiab koj tsis kawm cov hoob uas nim no muaj nyiaj 2020 koj thiaj tsis paub cov lus no. Tab paub mais loj kom muaj nyiaj thiab kom fais lub, nws tsis yog kuv yuav muaj nyiaj lab dollar kuv thiaj muaj khuam xub. Tsis yog hais tias kuv yuav spend xej thim kuv thiaj muaj khuam xub. Cov neeg muaj xej thim muaj nyiaj ntawd lawv twb tsis muaj khuam xub, vim lawv twb tsis paub tias lawv yuav ua dab tsi. Lawv twb tsis paub tias lawv ua dab tsi, lawv ua rau leej twg. Yog li ntawd tej tug xej thim lawv thiaj nyuaj nyuaj siab. Yog li ntawd na, koj sim, kuv qhia rau hauv tias koj dab tsi yog koj xav ua. Koj yuav tsum muaj ib yam dab tsi uas cug cai koj. Koj yuav tsum muaj ib yam dab tsi cug cai koj, koj yeej paub tias koj ua tau xwb li. Koj yuav tsum mus txog lub nyiaj loj loj tod, tab sis koj yuav tsum ua ntawm koj txhais ko taw kom zoo zoo. Tam sim no nyob rau Meskas teb niam Voos, yav tag los kuv tsis kam qhia na, tab sis tam sim no kuv qhia tau. Peb cov viv ncaus nyob rau Meskas teb, cov txawj ua luam lawv ua lawv luam, peb tsis hais. Tab sis kuv hais rau tus uas nws tseem xav xav ua luam, cov es ib xuab moos tau 10 dollar, 15 dollar, kuv ntseeg tau tias lawv tseem xav ua luam. Lawv tseem xav kom lawv muaj nyiaj ntau tshaj ntawd ntxiv. Yog ib xuab moos lawv tau 50 dollar lawm tej luam lawv yuav tsis quav ntsej los, tab sis yog 10 thiab 15 dollar xwb ces tsis tau txais txaus them lawv cov nuj nqis thiab lawv cov me nyuam. Yog li ntawd na, lub hom phiaj, koj yuav tsum qhia cov viv ncaus uas lawv xav ua lag luam nyob sab teb chaws Amelikas ua lag luam kom muaj nyiaj. Vim peb ua lag luam online no yog lag luam ntiaj teb, tsis yog lag luam muag txiv kub nyuj thiab lag luam muag txiv qos mis nyuj. Tim Nplog no xa tuaj rau Amelikas teb xwb. Peb ua lag luam xim khab thuaj loj, a has xawm, noj tag nrho txhua leej txhua tus. Tsis yog kuv nqa kuv xa ib lub 100 lub nqos mis nyuj no tuaj rau koj, lub txiv kub nyuj no tuaj rau koj es koj coj mus muag rau cov Hmoob ntawd xwb. Qhov no yog qhov hej phom, koj lub hom phiaj yog qhov ntawd. Koj tsis paub koj lub hom phiaj vim koj tsis kawm hoob 2020. Yuav ua cas koj thiaj muaj nyiaj xyoo 2020? Koj tsis kawm ne. Qhov no yog qhov koj tsis paub ne. Qhov ntawd yog koj qhov hauj lwm. Yog thaum twg koj paub hais tias koj yuav ua txoj hauj lwm no nws yog koj txoj lawm na, ces tos nco xwb. Tag nrho cov viv ncaus uas lawv tseem muaj ib co viv ncaus quaj quaj ntsuag txom txom nyem nyob tim ko coob tus na, tsis yog tias lawv muaj nyiaj txhua leej txhua tus na. Nyob tim Nplog teb no nws muaj cov neeg muaj nyiaj txhua leej txhua tus, ib co muaj nyiaj na lawv yeej tsis ua lag luam nrog kuv na. Tab sis kuv qhia rau tus neeg nws yuav muaj nyiaj xwb na, nws txom txom nyem nws ntshaw lub neej zoo ib yam li kuv xwb na. Koj muaj ib co neeg zoo li ntawd nyob rau tim koj no, nej lub teb chaws Amelikas tim ko loj, tag kis no koj twb hais ne, 50 lub state ne. Es cov neeg txom nyem na muab sau yeej ua tau ib lub state lawm Hmoob na. Kev neej xuas neej, qhov no yog koj lub hom phiaj, thaum koj paub koj lub hom phiaj tshav ces li no lawm, koj yuav ua koj thiaj li tsis xav khib, koj thiaj li tsis hais tias ib hnub los ib hnub, ob hnub los peb hnub tsis los lawm as. Keej lam dawb ib khon ngam, muaj hmoo. Thaum twg koj muaj lub hom phiaj tshav ces li no koj tsis muaj ib qho hais tias koj tsis khoom. Tsis muaj qhov ab ua cas koj ho yuav kawm. Tsis muaj qhov ab vim li cas koj thiaj yuav muaj nyiaj. Tsis muaj qhov ab yog vim li cas koj thiaj li yuav tau tsim txiaj. Maj mis qhov ab, kuv lub hom phiaj loj txaus lawm. Tsim nyog kuv tsim txiaj, tsim nyog kuv muaj nyiaj, tsim nyog kuv yuav ua neeg zoo rau nej, vim kuv tsis pub kom nej poob ntsej muag, nej nrog kuv. Qhov no yog kuv lub hom phiaj ne, kuv twb zoo li ntawd ne. Es koj nyob koj lub teb chaws koj ua tsis tau ntag. Koj nyob koj lub teb chaws koj nyob tsis tau ntag. Koj yog niam tsev zoo ib yam Vas Ntis koj ua tsis tau ntag Vas Ntis. Koj nyob Thaib teb koj ua tsis tau ntag. Koj nyob Nyab Laj teb koj ua tsis tau ntag. Koj nyob Meskas teb koj ua tsis tau ntag. Koj nyob Suav teb koj ua tsis tau ntag. Koj nyob Meskas teb ces koj cia li hais tias Meskas twb ua tag lawm ces koj tsis ua lawm no ntag. Es cov Hmoob Meskas ntse ntse lawm koj tsis ua no ntag. Yog ntawd koj tsis nco koj qab koj nab thib Yawm Saub Vajtswv cas ka vas muab rau koj lawm, tsis nco qab lub pha las uas koj nqa saum ntuj los koj yuav muaj nyiaj lawm. Yog li ntawd koj yuav ua cas tuav lab dollar, koj yuav ua cas ua xej thim, yog koj twb tsis muaj hom phiaj. อันนี้แหละเขาว่าเป้าหมายใหญ่แล้วไฟลุก แพงที่สุดเลย แพงที่สุดเลย Yog koj tsis paub na nws yog ib co lus dog dig. Yog koj paub na koj them nyiaj npaum cas koj twb them tsis tau. Tsuas yog koj muaj nyiaj lawm ces koj ua tsaug ib yam li kuv xwb. Ua tsaug, ua tsaug vim muaj koj kuv thiaj li tau zoo, ua tsaug no xwb na. Kuv ua tau li cas li lawm kuv tsuas ua tsaug xwb. Koj puas paub hais tias tus neeg yuav xa kuv pais kawm tas cov tswv yim no yog leej twg? Muaj ib hnub twg kuv yuav hais tias, nej xav paub tias tus neeg uas qhia, tus neeg xa kuv mus kawm cov tswv yim no yog leej twg? Nws yog kuv tus hlub, nws yog kuv tus txiv, nws yog kuv tus xib fwb. Yog hnub ntawd kuv hais li ntawd rau koj na, es peb caw nej ntsib nws, es nws tawm los, แล้วเธอจะหนาวว่าเป็นใคร Es kuv thiaj ua tsaug hais tias kuv tsis tau dab tsi, kuv tsuas hais tias ua tsaug. Kuv yog ib tug me nyuam ntxhais Hmoob na, yog kuv yog koj tus ntxhais ces koj yog kuv txiv uas xa kuv pais kawm lub tswv yim los tuav saum lub rooj nyiaj rooj kub, los ua nom ua tswv los ua lag luam muaj nyiaj na, yog kuv ua nom ua tswv ces yog li ntawd na. Yog leej twg? Koj tus nais khu, koj tus xib fwb. Hnub kuv los txais tua thees hnub no, kuv twb tau kuv ib tug ib zaug lawm, ib tug lawm. Kuv niam, ua tsaug rau koj. Koj tsis kawm hoob poj niam keej, koj tsis kawm hoob es nim no pov lob xib vib koj kuj tsis kawm os. Koj tsis kawm hoob es 2020 no koj mus kawm hoob duab nrab. Koj mus kawm hoob duab nrab hoob poj niam keej ces tshuav ob tog li no. Ces koj tsis paub hais tias nrad yog dab tsi, pem yog dab tsi, ces koj cia li los nyob qhov duab nrab ntawm ko. Tiag tiag koj yuav keej thiab koj yuav muaj pha las tshaj koj kaus npaug ntawm koj ntxiv, tab sis mas koj tsis ua ob qho ntawd na. Vim li cas? Kuv kawm mas. Koj kawm, koj puas paub hais tias koj kawm lawv twb kawm kawm lawm na, pas dim lawv twb laib nyiaj, lawv laib nyiaj, koj paub hais tias lawv kawm lub sij hawm koj tsis kawm es lawv kawm xwb paj hnub ib na, no, lawv kawm xwb na es dej ntshiab tag 600 pob collagen rau lub hli, lub 12 hlis. Dej ntshiab tag, kuv poob qab tsua lawm, kuv poob, kuv hoob los, kuv hoob kaus los xim vib thi lawm os. Koj kawm hoob kaus los vib thi lawm los yog no ces tshuav ib hoob xwb ntawd na. Koj paub tias dej ntshiab kawm hoob ntawd lub 12 hlis dej ntshiab laib li cas? Dej ntshiab laib 600 pob. Kawm cov poj niam keej poj niam ntse, dej ntshiab laib 600 pob. Lub ib hlis ntuj no paj ntshiab kawm hoob 2020 muaj nyiaj 1000 pob. Peb ua lag luam no nws lom zem npaum li cas? Peb nyob Nplog teb peb ua lag luam, yog li ntawd hnub no kuv hais tsis tau hais tias peb cov ntxhais Hmoob Nplog tsis keej. Leej twg yuav hais kuv tsis hais. ใครบอกฉันบอกเองว่า ntxhais Hmoob Nplog เก่งที่สุด ถ้าจะไปเป็นขี้ข้าของคนอื่น ntxhais Hmoob Nplog ไม่เก่งเลย แต่ถ้าจะเป็นหัวหน้า ntxhais Hmoob Nplog เก่งที่สุด ใครบอกฉันบอก เอาไหม แก๊ส 101 ค่ะ เพราะว่ามันทุกข์มาก่อนไง เพราะมันจนมาก่อนไง เข้าใจบ่ แพง แพงมาก Leej twg paub? Leej twg paub แก๊ส 101 zoo tiag tiag li os. Kuv qhia lawm kuv twm lub. แก๊ส 101 na. แก๊ส 101 yog heev li, yes. Yog heev, kov tshem ib zaug ntxiv twm lub. Kov tshem. Yog vim li cas? Leej twg hais tias ntxhais Hmoob Nplog tsis keej? Leej twg hais li ntawd? Leej twg hais li ntawd thiab? Yav tag los koj hais tau na, tab sis hnub no lub rooj tig lawm, tsis yog lawm na. Nov yog ob xyoos dhau los uas kuv tau pais kawm rau Thaib teb, es kuv hnav cev khaub ncaws Hmoob mus nrog lawv koom lawv lub koom txoos. Hnub no kuv twb tsis zoo nkauj tab sis hnub no yog hnub uas kuv pib mus yug dua tshiab ntawm lub cev qub lawm hnub no. Tau ob xyoos los lawm. Peb keej heev li, yes, peb keej heev li. Peb keej tshaj plaws. Kuv yuav qhia qhov nej keej tshaj plaws yog dab tsi. Tsis muaj ib tug leej twg yuav los qhia tau qhov keej tag. Keej, tsam muab phua lub noob rau koj noj thiab kom koj txhob hais tau kuv dab tsi. Vim yav tag phaj ib ntawd kuv tsis paub piav dab tsi li. Kuv tau nyiaj ces kuv laib nyiaj los xwb ces nej hais tias nws ntsej muag mam li muab plhus, ntsej muag nej mam li ntsej muag rau kuv xwb. Kuv tsis paub muab coj los piav hais tias keej yog keej li cas, muaj peev xwm yog muaj li cas. Tsis paub muab lub noob rau lawv noj li na, tsis paub phua rau hauv lawv noj, lawv thiaj muab kuv thuam. Hnub no kuv los muab phua tag lawm koj puas thuam tau kuv? Tsis muaj ib tug poj niam thiab ib tug txiv neej meej pem thiab paub tab yuav los thuam tau hais tias cov lus mam li hais ntawm no tsis yog. Ka las nrhis yog tus hais li ntawd ces yog tus tsis muaj nyiaj lawm xwb. Es tus nws yeej tsis muaj kev kawm lawm xwb, yog koj xav tau lub neej vam meej koj yeej yuav tsum paub cov lus kuv hais no li lawm. Vim tsis muaj leej twg pov lov cov lus kuv hais lub hauv paus na, qhov koj tsis keej yog tsis muaj leej twg pov lov rau koj. Koj thiaj hais tias koj tsis keej, koj thiaj tias koj ua tsis tau. Tsis muaj leej twg los hais rau koj hais tias ntxhais Hmoob Nplog keej, ntxhais Hmoob Nplog muaj peev xwm. Lawv hais tias koj mus txog Meskas teb koj ruam, koj nyob teb chaws Nplog koj tseem muaj nyiaj mus ces koj tseem keej mus ces koj tuaj txog peb teb chaws koj txom nyem koj ruam koj tsis paub tsi. Yog lawm lauj, yog li ntawd ces kuv tuaj txog kuv ruam. Kuv tuaj rog ces koj rau rau siab muab zaub muab mov kuv noj, kuv rog rog ces kuv yug me nyuam coob rau koj ces wb noj nyiaj nim no ntawd xwb ces kuv thiaj li nim no ruam li. Yog koj tuaj txog na koj tus txiv hais rau koj li cas? Tus neeg qhia kuv no nyob qhov twg? Tus neeg qhia kuv no yog nyob Meskas teb. Tab sis ua cas nws qhia tau mam li kws nyob Nplog teb mam li kws kawm mam li kws ua ne? Qhia koj nyob Meskas teb koj hais li cas? Koj tsis ua. Vim hais tias koj muaj cai sib luag, nim no vaj huam sib luag lawv lawm, tsis txhob ua tej ko, tej ko qhev xwb. Koj tsis kawm, koj kawm qhov twg? Koj kawm qhov koj muaj cai, koj tus txiv es tsis yog koj kaw mag kaw, es tsis yog koj foob, tsis yog koj ntes kaw. Kuv kawm li cas? Koj thuam mus cas kuv ua, koj thuam mus cas kuv zam koj. Kuv txoj kev zoo yeej thaum kawg kuv kawm tiav. Koj tsam nkees, hmwb los loj, xoom loj. Kuv tseem nyob laj os. Los pov xim dab koj hais rau koj ceeb kiag rau kuv tus neeg xav ua hauj lwm thiab koj kom nws npaj xab khoom. Koj ceeb rau nws. Qhov no Paj Kub muaj hmoo nyob Nyab Laj teb, npaj khoom hnub no na. Xa, nws coob 500 pob tshuaj poj niam, poj niam lawm na, tsis tau tawm los na. Hnub no nws tseem yuav collagen, ib co collagen ntau heev thiab, nws yuav ib co hnab kab paus thiab. Koj saib na, lub hli no xwb na nws pes tsawg pob lawm. Lub hli no xwb nws pes tsawg pob, nws txog phav pob lawm thiab ne. Nws nyob Nyab Laj teb, puas muaj ib tug poj niam Hmoob, puas muaj ib tug neeg qhia nej tias nyob Nyab Laj teb koj keej tau na? Nyob Suav teb koj keej tau, nyob Nplog teb koj keej tau, nyob Thaib teb koj keej tau na? Leej twg qhia nej? Lawv hais tias nej nyob tim ko nej txom txom nyem xwb. Yog li ntawd koj nyob tim no koj kawm ntawv tas maj has lais, koj ua hauj lwm ua nais maum nais khu, koj hais tias koj txom nyem koj tos tus tid mus noj nyiaj xias oob khab xwb los koj tseem tos nws qhov nyiaj vim tias koj hais tias koj tsis muaj nyiaj koj ua tsis tau. Puas lawm mas? Puas yog? Ho tus tid los nws hais tias nws ntse, nws tsis yog nws ntse, nws neeg ruam, ruam vim ruam hlub neeg. Vim thaum lawv mus lub teb chaws tim no mus lawv yeej pom peb lub teb chaws tim no txom nyem tiag tiag. Lawv yeej pom peb lub teb chaws txom nyem tiag tiag, lawv tsis kawm lub ntiaj teb hais tias tam sim no zoo li cas. Lawv lub hlwb tseem nyob rau xyoo 75, ces lawv tseem xav hais tias cov neeg tseem txom txom nyem ib yam li qub. Yog li ntawd muab daim duab dag mus dag xwb los lawv thiaj li xa nyiaj los. Tham tus neeg cuav xwb los lawv thiaj xa nyiaj los vim lawv lub hlwb tseem rov qab nyob puag xyoo 75. Cov tim no lawv lub hlwb mus ua ntej lawm, khov cais mas, hej phum na. Ua es kuv thiaj tias nej keej tshaj plaws. Cov ntxhais Hmoob Nyab Laj yog tsis keej qhov twg, keej tshaj plaws. Tseem dag tau cov Hmoob Meskas nyiaj ntau tshaj cov Hmoob Nplog na. Nej puas paub? Es nej hais tias tsis keej na? Qhov no lawv tsis tau hu tias siab phem na, tab sis lawv keej vim hais tias lawv ntse heev. Kuv nyoo qhov lawv ntse yog vim li cas lawv tham tau no. Kuv tseem nyoo na, kuv tsis tau cem tias lawv ruam. Yog lawv, koj tseem cem tias lawv ruam no ces koj ruam tshaj lawv vim koj yog tus xa nyiaj rau lawv. Qhov no kuv qhia li no kom peb txhua leej txhua tus twm hlub. Kuv tsis yog pab ib tug, kuv pab viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus, kuv pab tus neeg nws xav paub lub ntiaj teb na. Vas nis tab paub haib pes xej thim lab. Qhov no yog hej phum, nej txhob hais tias lawv ruam ruam, nej los nej txhob hais tias nej ruam ruam. Nej tsis ruam kiag li, nej tsis ruam kiag li. Nej tsis ruam kiag li. Nej keej thiab nej muaj peev xwm, yog hais los txog sab kev hlub nej keej npaum ntawd. Hais txog sab kev ua lag luam, nej twb tsis ua luam mus rau Meskas teb lawm, nej ua luam rau hauv nej lub teb chaws xwb. Nej xam maj muag tau pes phav pob li no na. Nej hais tias nej ruam los? Leej twg hais tias nej ruam? Nej muab tus neeg uas ruam tshaj plaws tsis muaj kev kawm los dag nej tus neeg keej thiab tus neeg ntse hauv nej lub hlwb. Nej thiaj li hais tias nej ua tsis tau. Nej tseem tos nej tus niam laus uas nws yug ib co me nyuam coob coob, nws twb tsis muaj hauj lwm, nws yuav ib tug txiv laus laus nyob Meskas teb tos xa 100 nyiaj los rau nej xwb. Nej muaj tsib rau leej xya yim leej 10 leej nyob tim no tos nws tib puas nyiaj xwb. Vim lo lus dab tsi? Vim lo lus nej hais tias nej ruam ruam. Vim nej lo lus nej tias nej ruam ruam, nej ua tsis tau, nej tsis muaj peev xwm, nej tsis muaj nyiaj. Qhov hej phum na, rau xya leej no cia li tos ib tug ntxhais yuav txiv tim Meskas xa nyiaj los rau nws lawm xwb na. Tus nyob tim Meskas los koj cia li hais tias lawv tim no lawv ruam ruam no na, koj cia li tsis qhia lawv hais tias nej nyob tim ko nej keej keej nej ntse ntse nej muaj muaj peev xwm os no li na. Koj los koj cav zoo siab tias koj mus txog teb chaws Amelikas lawm ces koj haib, koj nim ntse, koj nim khav khav thiab ces ok, yog li ntawd koj khav ces kav tsij xa nyiaj no rau peb, peb li peb ruam ruam peb kav tsij nyob twj ywm tos, pab ruam ruam no twj ywm tos xwb. Ne, yog koj hais tias nej nyob tim ko nej keej nej muaj peev xwm nej ua tau na, kuv tus me niam hluas na, koj zoo nkauj no koj coj zoo, koj kawm lub tswv yim tiag tiag nyob Amelikas teb no, lub tswv yim kuv qhia no yog Amelikas ne. Es koj muab lub tswv yim no coj los rau lawv na, koj tsis tas koj yuav muab niaj hnub niaj hnub niaj hnub xa nyiaj los rau lawv na. Kuv tus xib fwb twb tsis xa nyiaj rau kuv ne, nws qhia lub tswv yim rau kuv xwb ne. Lawv xav tias ntshe koj muab nyiaj ntau heev rau Malis, Malis thiaj muaj nyiaj. Kuv tsis muaj thiaj muaj nyiaj rau kuv. Tab sis kuv kawm lawv cov lus, cov lus hauv yog cov lus muaj nyiaj, cov lus no yog cov lus muaj nyiaj lawm, yog kuv yuav mus ua dab tsi? Kuv yuav mus ua lag luam, kuv yuav tsum mus kawm tswv yim lag luam. Qhov hej phum na. Leej twg paub kuv cov lus thiab, kod like ha. Ok, zoo tshaj plaws keb neeb xuam neeb qha, hais yog kawg lawm lawm. Hais yog tshaj plaws li, tsis muaj ib tug leej twg yuav, yog tsis yog koj tshooj rau ntawm no, peb mam rov qab tham dua. Yog tsis yog, hais yog kawg nkaus li. Yog leej twg hais tias tsis yog, tshooj rau ntawm no puas yog li ntawd? Tus poj niam tus ntxhais kawm ntawv tas mab has lais tim no, koj hais tias koj ruam ruam, koj tos ib tug uas twb tsis paub ntawv na, xiam oob khab zaum laub los lawv ib txwm xa nyiaj rau koj, vim koj hais tias koj ruam ruam. Lawv los lawv kuj hais tias koj ruam ruam, vim li cas lawv hais tias koj ruam ruam? Lawv lub hlwb tseem nyob puag xyoo 75 thaum lawv tseem khiav mus xwb. Lawv saib cov movie twg? Lawv saib cov movie uas ua niam hlob niam yau sib ntaus tseem hnav tiab teeb, lawv tseem muab lawv lub hlwb tso hauv cov movie hauv xwb. Kim tiag tiag lo lus ntawm no. Lawv tseem muab lawv lub hlwb tso hauv cov movie uas Hmoob tseem niaj hnub ua, es lawv hnav khaub ncaws Hmoob na. Qhia rau nej hais tias lawv tsis hnav lawm na. Qhov ntawd yog lawv xab dees lawm xwb. Lawv tsis txom nyem li ntawd. Kom nej nkag siab li ntawd. Peb txhua leej txhua tus nyob txhua txhua lub teb chaws peb keej peb muaj yeej peb zoo ib yam tag nrho. Koj txhob mus thuam lawv hais tias lawv tsis keej. Yog koj hais tias lawv tsis keej ces lawv yuav thov nyiaj ntawm koj ntag lauj. Koj hais tias lawv ruam ces lawv yuav thov nyiaj ntawm koj vim koj ntse. Koj hais tias lawv ua tsis tau ces peb ua tsis tau ces nej muab nyiaj rau peb xwb los peb twb ua tsis tau, peb twb txom nyem tshuav tuag li no xwb, tam no twb tsis muaj dab tsi li lawm. Yog koj tsis muab nyiaj los rau kuv thiab ces no tso los tuag tua los dim xwb. Tsam no me nyuam nyob hauv nkuaj tag lawm koj tsis muab los ces tsam no ces nws nyob hauv nkuaj nws tsis tawm los li lawm ces nej kav tsij muab los xwb. Ces tsam no ces thov txhua leej txhua tus thoob plaws lub qab ntuj no leej twg hlub ces leej twg muab nyiaj los xwb na. Vim peb nyob lub teb chaws txom nyem peb yeej txom nyem li. Koj yog tus hais rau koj, lawv yog tus hais rau koj, lawv, ok, yog li ntawd thaum no lawv txoj hauj lwm, lawv ua tus muab ne, lawv thiaj yog tus muab sau los rau koj dua. Sau cov nyiaj ntawd los mus dab tsi? Cov mus nyiaj ntawd, tus neeg ntawd los vim li cas ho sau? Tus neeg ntawd los ua dab tsi? Ua luam txhaum cai pem nyob nkuaj lawm. Ua cas lub sij hawm ua luam txhaum cai koj tau nyiaj ces koj ho tsis los nrog leej twg tham, koj tsis qhia lub tswv yim rau lawv ua luam? Ua cas thaum koj tsis muaj lawm no koj nyob nkuaj no koj ho mus kom lwm tus muab nyiaj los rau koj kom mus tso koj hauv nkuaj tawm los? Qhov no nws tsis ncaj ncees. Yog hais tias tus niam tais laus laus tus txiv laus laus tsis muaj tub muaj kiv, tsis paub khwv, cas pes pom qab muab tau. Tab sis yog ib tug neeg ua lag ua luam es koj cia li thaum koj muaj nyiaj no koj tsis quav ntsej, thaum koj tsis muaj nyiaj no koj cia li mus kom lawv cia li tuaj xa nyiaj tuaj tso koj vim yog koj ntxim ntxim hlub. Qhov no yog peb sib hlub tsis yog kev yog cai. Yog sib hlub yuav tsum qhia peb mus khwv noj khwv haus raug txoj cai nyob rau lub teb chaws ntawm koj. Raug txoj cai rau lub teb chaws ntawm koj. Es yog cas pes koj ho muaj qhov ntawd lawm los sawv daws pab nws xoom khuam. Tab sis yog pab poj niam ntawd yog mus dab tsi? Vim yog nws mus ua luam txhaum cai hnub no nyob nkuaj lawm. Nws yog leej twg? Nws yog dab laug, nws yog nas hoob. Yog li ntawd, ntawm kuv tus kheej kuv xav hais tias nws tsis yog lawm, nws tsis yog lawm. Nws yuav yog rau nej los nej ua nej na, nws tsis yog rau kuv, ces qhov ntawd kuv tsis ua. Yog li ntawd kuv ua lag ua luam, kuv ua tau lag luam tau nyiaj kuv los qhia nej txhua leej txhua tus. Kuv ua lag luam online vim kuv tau nyiaj los kuv yeej, nim no, koj yeej pom kuv xa khoom txhua txhua hnub. Cov neeg nrog kuv lawm peb qhia tau rau lub ntiaj teb hais tias peb ua lag luam online peb niaj hnub los muag peb cov khoom. Qhov ntawd yog lub hej phum. Kuv niaj hnub xa khoom pig pig pog poog hauv Facebook, YouTube, hauv Facebook online ntawm no, koj yeej niaj hnub pom hais tias kuv xa khoom. Cov no yog hauv DSL. Kuv cov lub qhab niaj hnub yuav khoom, niaj hnub mus lav nyiaj tom MoneyGram. Qhov ntawd kuv niaj hnub phaj liv xim khab, ib lub hlis no xim khab los lawm ob peb tug, lub hlis no plaub tug nkaus. Lub hli no yog los plaub tug xim khab, muaj a has xwm poj niam, muaj a has xwm xais tas, a has xwm no pob kab ntxaus, noj zoo pob kab ntxaus zoo hiav, zoo hiav thiab lub hoo phwb, lub no yog lub tawm los ua ke, plaub tug xim khab tawm los. Yog li ntawd ib lub hlis no plaub tug xim khab no yuav tau pes tsawg? Ib lub hlis na. Yog li ntawd kuv xiam phaj xim thwj toob tam kod mais nyob rau hauv peb lub teb chaws, kuv muaj ntaub ntawv ua lag luam na, khaum xab a, tsis muaj dab tsi. Kuv muab kuv cov tswv yim rau kuv cov tuam thas nyob viv ncaus Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no lawv muaj nyiaj, thiab lawv tsim los lawm kuv lub tswv yim kuv lo lus nkaus xwb. Qhov no yog lub hej phum. Yog li ntawd leej twg koj xav tau qhov muag zoo zoo thiab koj xav keej koj xav ntse koj xav muaj peev xwm, koj yuav tsum paub cov tswv yim no tag. Cov tswv yim no tsis yog cov tswv yim yuam kev rau koj ua neej nyob hauv lub ntiaj teb tiam 21, poj niam keej poj niam ntse, poj niam muaj peev xwm, nyub haj ci phub yim luais. Yog koj tseem yuav ua poj niam taum lab nti tham pais thaum chaw na qha lub me me vaj los qha las khe. Li ntawd na, hnub no pheej mab lawm na, pheej mab lawm leej twg kawm tau kuv cov lus thiab ces yog ib qho uas zoo tshaj plaws nyob hauv lub qab ntuj li na. Maiv Kawm, leej twg paub kuv cov lus thiab puas yog, puas yog rau koj? Puas yog rau koj? Tsis tas li ntawd xwb, kuv twb tsis tso tseg li ntawd, kuv tseem los ua laij qhia hais tias yog koj yuav zoo nkauj, koj tsis txhob txaj muag na, zoo nkauj zoo li no. Li no yog qhov tseeb, kuv muag kuv cov xim khab kuv tsis dag ib tug li. Koj saib kuv lub nraub qaum seb, dawb mos nyoos, zoo nkauj tiag tiag. Koj xav pom kuv tus kheej tuaj hauv Vias Cas, kuv nyob ntawm no kuv ua lag luam. Koj xav tau tswv yim los tuaj them ib xuab moos no 200 300 dollar, koj Koj xav tau kuv cov tswv yim? Tua pes pes nyob ntawm no, kuv tsis eb tsis dag leej twg. Koj tsis ntseeg, koj nyob qhov no ntsia 5 xyoo tom ntej no, koj kav tsij ua hauj lwm company mus, 5 xyoos wb mam rov qab los sib ntsib ib zaug. Seb zoo li cas, 2 xyoos xwb na. 2 xyoos xwb na. Kuv twb zoo li no lawm na, yog 5 xyoos ntxiv thiab na, yuav zoo li cas? Ib lub hlis no kuv tawm plaub tug xim khab. Ib tug no yog tsis ntau, 20 phav. Tau pes tsawg? 80. 80 rho peev tawm tag tsis laib kiag yuav tsum 40. Yog li ntawd na, kuv tseem muaj kuv cov xim khab sab nraum zoov no thiab ne. Es yog li ntawd ua cas ho tsis tau? Koj ua lag luam nrog kuv vim li cas koj ua tsis tau? Koj mus ua lag luam nrog leej twg? Koj hnub no koj mloog kuv tab sis koj tuav tib cov xim khab no tsis yog kuv cov ne. Tsis yog kuv cov ne, qhov koj tsis tau nyiaj. Koj mus tuav koj ib qho niag lawv twb tsis paub li ne, tus uas koj tus me na, nws twb tsis paub, nws twb tsis paub koj cov lus thiab nws twb tsis keej npaum koj, koj vim koj niaj hnub los kawm kuv, vim koj yuav tau nws cov khoom los koj nyuaj nyuaj siab koj tsis laib muag koj tseem los kawm kuv, koj tseem paub, nws twb tseem tsis paub npaum koj. Kuv pom kha los muab ib daim nyiaj no coj los cem rau nej mas. Ho nej cov cob khoom brand niaj hnub niaj hnub muab nyiaj los cem nej, tab sis ua li cas lawv cov lag luam mus tsis tau? Kuv tsis khav cem. Kuv cov sij hawm nej them nyiaj twb tsis tau, kuv cov tswv yim na. Thaum zoo li ntawd lawm na kuv tsis khav cem nyiaj tab sis nej los saib kuv. Kuv ib qho laib no neeg saib txog 70 phav zaus, 10 tawm phav zaus, 20 phav zaus los muaj. Tab sis ua cas kuv laib nyiaj nyob hauv? Lawv saib lawv li saib ntau ntawd, neeg share xwb tiag, neeg share xwb vim lawv caij ib daim npav. Neeg share coob heev li tab sis ua cas lawv tsis tau nyiaj, lawv lub ntsej muag ntshau ntshau, lawv tsis muaj pha las, lawv tsis keej. Cov lus yuav hais tau cov lus no yuav tsum yog tus neeg tuav lawm na. Qhia nej paub na, pha las yog nyiaj. Yog koj tsis muaj nyiaj ces koj tsis muaj pha las. Yog koj lub pha las tsis tawm los koj hais tsis tau lub suab lus, cov lus, lub yeeb yam thiab tus cwj pwm khov kho ib yam li no ib zaug li. Ok, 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 ngam hot, ok. Lub no koj zoo pob li cas? Lub zoo pob li cas? Lub xab npum zoo pob yog 60 phav na, lub xab npum zoo pob yog 60 phav. Yog hais tias leej twg ho xav laib kuv cov xeem khab, nej tso nej cov xov tooj rau ntawm no, nej xav tau kuv cov qhuam hub 100 tsav yam, nej xav mas tso nej tus xov tooj rau ntawm no rau, thiab tsis tas li ntawd nej hu xov tooj rau kuv tus xov tooj 030 599 7090, 030 599 7090 9, muaj phas nas ngas txais tos nej. Thiab tsis tas li ntawd yog hais tias nej ho xav ua tuam thees, nej xav mas sau ntawv tuaj rau hauv Facebook, yog kuv tsis pom lawm koj comment kuv ib daim duab hais tias koj yuav ua tuam thees, koj yuav ua tuam thees, kuv yuav teb koj ceev li ceev rov qab. Thiab tsis tas li ntawd kuv cov tuam thees nyob rau lub zos ntawm koj, lub xeev ntawm koj, tus twg keej tus twg muaj peev xwm mus caum tus ntawd thiab kom tus ntawd qhia rau koj ua tuam thees. Kuv xav pab ib tsoom viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus kom muaj nyiaj tiag tiag nyob rau hauv lub ntiaj teb tiam 21 ntawm no na. Vim hais tias nyuj no peb yuav mus ua liaj ua teb tsis tau lawm. Peb yuav mus ua liaj ua teb tsis tau lawm, lub neej ua liaj ua teb ces niam thiab txiv yeej qhia ib sim neej. Yav thaum me kuv niam thiab kuv txiv, kuv niam mas yog ib tug neeg nquag tshaj plaws, tsa kuv puag thaum 3 moos thiab 4 moos, sawv los nyob ntawm ntug cub cub mov thiab cub mov, mov tsis tau tuaj ces tsaug zog, ob peb tsig zog twb tsis tau pom kev, cub mov rau lub qhov cub ces tawm tuag tag ces tsim los rov qab rub rau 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 tsis tau kaj ntug. Tsis tau kaj ntug, kaj ntug txoog 5 moos twb sawv mus de ib kawm zaub los txog tsev mam li los ntxuav ko taw mam los noj ib qho mov mam li mus kawm ntawv lawm. Lub neej no khwv tshaj plaws. Lub neej no khwv tshaj plaws, qhov no yog qhov kuv pom peb cov ntxhais Hmoob txom nyem khwv li no nyob rau lub teb chaws tsis tau vam meej. Kuv hais kuv cov lus no cov Hmoob Amelikas nej tsis paub vim nej tsis tau nyob lub neej kuv nyob ntawm no. Yog li ntawd cov viv ncaus Hmoob Nplog nej paub hais tias lub neej kuv hais ntawm no muaj tseeb nyob rau hauv Nplog teb, muaj tseeb nyob rau Thaib teb, muaj tseeb nyob rau Nyab Laj teb, Suav teb. Yog li ntawd nej yuav tsum kawm, nej yuav tsum yog cov uas cov nqis tes. Tsis cas pes hais tias koj yuav muag khoom mus txawv teb chaws nkaus xwb, koj muag los rau koj lub teb chaws no. Cov no xwb los cov no nws yeej muaj mob, nws yeej muaj cov txawj yuav noj koj cov khoom, yuav siv koj cov khoom. Qhov no yog qhov tseeb. Cov qhob mus no yog ib co qhob mus uas zoo heev li. Cas cov mus tso laib qhov no thiab los. Koj saib Hmoob ua li ntawd xwb ne. Mus laij hav zoov raug tsov hem, nyob tom hav zoov puas muaj nyiaj? Koj sim xav seb nws puas muaj nyiaj, tsis muaj nyiaj. Nws hais cov lus, nws hais cov ntawd mus ua dab tsi? Nws hais cov ntawd mus dag cov neeg uas nyob hauv vaj hauv tsev uas lawv hais tias lawv nais mws na, lawv ua vam meej na, cov neeg ntawd mloog xwb. Yog li ntawd lawv lub hlwb tseem los li no nyob rau lub neej puag xab mais thaum ntawd ces lawv tseem xav hais tias koj tseem ruam ruam. Yog li ntawd na, mej ruam lawm qha lub kha, diam ni xab pwb xab pab lawv cas luaj kha li ntawd lawm xwb xab mais no na. Xab mais no ces xab pwb xab pab no los peb xab pwb xab pab no xwb. Khab mas xab pwb xab pab no xwb. Tam sim no ces li no xwb, tam sim no na tsis nyob rau cov es mus tom hav zoov na, yog tshaj plaws hais yog lawm na kuv niam, kuv niam. Koj xim khab zoo tshaj plaws li na. Cov brand lawv cov brand twb yuav tuag tag li os. Hais tsis las es koj twb paub li koj ne. Kuv paub koj cov lus zoo heev li os, zoo tshaj plaws li na, zoo siab tshaj plaws li niam laus. Kuv tuaj nrhiav tsis pom koj li, kuv twb tuaj hauv Vias no lawm os. Os, koj sau ntawv tom message rau niam laus mas li. Koj niam laus, niam laus hais tau zoo kawg nkaus li na. Thank you, ua tsaug rau koj thiab na. Li, Da Li Vwj no los nyob zoo rau koj, ntev lawm tsis tau ntsib koj, hais nyob zoo rau koj. Kuv niam, koj hais yog tshaj plaws, yog lawm na kuv niam na, yog lawm na. Ok, yog tshaj plaws, sib ntsib rau tom phem nyob rau kuj na los ib pliag tom. Ok, bye bye, hlub nej txhua leej txhua tus na, peb mam li sib ntsib ib chim yog tias kuv khoom kuv mam rov qab los ntsib nej dua. Kuv ntseeg tau tias kuv yeej yuav tsum khoom xwb na, rau qhov tias lub vij no kuv cov hauj lwm kuv muab clear tag lawm, ces kuv tsuas tos cov xim khab los thiab kuv muab tswv yim rau nej xwb. Leej twg xav coom xim khab dab tsi sau ntawv los tom message. Lub taub tshuaj zoo pob kab ntxaus yuav laib muag heev li, sau ntawv los tom message. Leej twg xav coom pob tshuaj zoo qhov muag noj zoo qhov muag, sau ntawv los tom message na, sau ntawv tom message. Ho yog tsis tas li ntawd los pob tshuaj poj niam, yog leej twg yuav coom sau ntawv los tod na, sau ntawv los tod. Ib pob di dhom kuj yuav ua tshiab thiab, leej twg xav coom sau ntawv los. Pob tshuaj poj niam tag ka nuv lawm, tag ka nuv lawm, pob tshuaj poj niam tag lawm. Tshuav lub tshuaj zoo qhov muag thiab lub hoo phwb, leej twg yuav coom no sau ntawv los, sau ntawv los. Ces kuv los ua hauj lwm, kuv los clear hauj lwm a thib no tag xwb, a thib nab no kuv pais txawv teb chaws lawm. A thib nab no kuv pais txawv teb chaws lawm, tej zaum kuv yuav mus li ib vij los yog tias ntshai kawg nkaus tej zaum yuav plaub hnub tsib hnub thiab, ces kuv mam rov qab los thiab. Yog li ntawd leej twg xav yuav dab tsi, koj yuav ua dab tsi, koj yuav yuav dab tsi, koj xav kawm qhov muag, koj xav tau dab tsi no los koj xav mas sau ntawv tuaj rau hauv Facebook, koj add kuv tus Facebook Maly Kws na, koj add kuv tus Facebook Maly Kws thiab koj nim no sau ntawv comment kuv cov duab hais tias niam laus Maly, kuv xav tau koj lub tswv yim, kuv yuav kawm koj cov hoob pov lob xi vib kom kuv muaj nyiaj tsim txiaj no los kawm. Ho koj hais tias kuv xav ua tuam thees xwb no los sau ntawv tuaj hauv kuv qhov Facebook es koj comment kuv cov duab los yog koj sau ntawv ntawm no kuv yeej muaj, koj sau ntawv ntawm no na, es koj sau ntawv meej meej hais tias admin kuv cov neeg ua hauj lwm teb nej xwb tsis yog kuv lawm. Nyob ntawm qhov no na, nyob ntawm hoob no na ces nej hais tias kuv xav nrog niam laus Maly tham kiag, kuv yuav ua tuam thees, kuv yuav yuav khoom dab tsi los xij, yuav ntau yog yuav me me ais xwb kuv cov neeg ua hauj lwm lawm. Tab sis yog koj yuav kawm tswv yim koj yuav ua dab tsi, koj lub peeb hoo phwb li cas sau ntawv los tom message. Lub peeb hoo phwb sau ntawv los tom message kuv mam teb koj tod no. Koj xav tau tus nqi li cas koj los sau ntawv tod. Ces kuv no koj tias kuv xav tau niam laus Maly tus Facebook, koj muab nws, koj muab lawv mam muab kuv tus Facebook koj mam add tod. Vib thi koj yuav add, kuv txais koj yog koj sau ib qho ntawv hais tias kuv xav ua lag luam nrog koj los yog kuv xav yuav khoom. Qhov no kuv thiaj li paub koj, kuv thiaj mus txais. Yog hais coob heev hais, tsis tas li ntawd neeg coob add kuv heev kuv txais tsis laib lawm, kuv tsis pom li lawm. Yog koj tsis sau ntawv rau kuv daim duab ces kuv txais tsis tau nej, nej sau ntawv rau kuv tom message ces kuv cia li tsis pom nej lawm, tsis yog kuv tsis teb nej. Tab sis yog kuv tsis pom nej li lawm ces koj xav kom kuv pom koj ces koj mus comment kuv ib daim duab xwb ces qhov no yog qhov zoo tshaj plaws thiab koj tiv tauj tau kuv sai dua ntais na. Es hlub tshua ib tsoom viv ncaus Hmoob, thov kom koj yog ib tug viv ncaus kam kawm kam hloov 2020 no koj ntsib Maly Kue. Koj like koj share mus rau tus es yuav ntsib, ho koj twb ntsib lawm ces yog koj kev npam kev khaum tag lawm koj yuav muaj nyiaj lawm xwb, koj yuav tsim txiaj nyob ntawm koj tus kheej. Hlub nej txhua leej txhua tus, nyob zoo.